Pinipresentar kan Radyo DZGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Hua! Diyos marhay na weekend. Nagka-biyernes na naman. Ikaduwa ng biyernes. Kana Hulyo. Petsa 9 na kan, yun na, taon 2021. Naunambitan mo na niya sa bulan. Marepetir ka na naman. Nagre-respeto na naman kami sa lambang miyembro kan sosyudad. Asin kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang taining kaaldawon. Ecstasy. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagba-birthday ngunyan. Tingog kan Banwaan nilalaom na yaom po ang kadakol-dakol na mga parantabay. Dai po nagnipis. Diretso man ang pag-antabay. Giraray sagkod kitang alas 10:30. Mantag ka mo dyan. Ano tabi ang pighahanda na pangudtuhan. Nagtataga uran-uran. Mag-iriba-iba kita sa pagikan pagbutwa kan reports. Si Jomar, si Jimmy, si Al sa kuyang mga kumpadre. Si And, si Luen, si Renz, and siyempre, yaon dyan sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control. The man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nal Tay Baldo in the house. Ang all-out support kan samuyang direktor yaon kipading Nal sa gabos na aspeto sagkod sa pagkape. Rangon yan. Extano. Tayo na agad yan sa Jigs Baldo Welding Shop. Nahiling ko pa di sa compound din. Gayon napapalibutan nin mga edible landscaping. Mga pananumbaga pa di ano. Good morning dyan. So mga kung pangangaipo sa welding na yan. Sabi ko, Jigs Baldo Welding Shop is the name. Dyan sa dap-dap na mga sidecar, windows. Sabi ko, garantisado yan tabi, pulido. News Direct Edwin, yaon, asin si News Manager Mar, tandem. Sa padagos na pag-antabay kan nagbuburotwang istorya sa palibot, asin sa nasyonal, Buda International. Sa production, ang samong anghel, ang AM kan DZGB AM Angel Mustaza. Arven Buda si Richard sa technical ko okay sa IT tandem minsan puro baalut tandem most of the time kupon sa indong servidor sa radyo. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Yan. Kumpadring pala na no, good morning sa portaran taman ini. Madam Rosaliaon pa diso panaigon. Valde Center Girara eno. Taray. Madam Nin. Nutunta ini, apudan ta yun tabangan ta sudyan sa Sorsogon ano mga Sorsogon tabi po ha mga Sorsogon kamo sabi ni Madam ni
Tal, yaon siya Sorsogon. Kamatian baga, mga lang, ha? Try the natural way nin pagbubulong. The alternative method, ano? Yan, sa Dunsol sinda, ano? Sorsogon, sa Saturday, sa Barangay Away, Dunsol, Sorsogon. Alas 9 nin aga, tundo alas 3 nin pagkahapon. Kaya sa gabos na mga taga Dunsol, Sorsogon, yaon si Madam Salkang ni Wellness Center. Yan, alternative medicine. Yan, pa-check up ka mo, tabi. Alternative pasistema kan mga pagbulong kan iba-ibang kahilangan. Tabi ha, yan sa Barangay Away kan Dunsol. Makusog ka yan sa Dunsol, Sorsogon, 9 a.m. to 3 p.m. sa aga. Petsa di kan hul. No. Kahilangan yan. High blood, naku lang. Eti, kidney, sa ning maraot na mag-explore kita. Tapos na paagi kung paano mabubulong ining. Yan sa Barangay Away, Sindakan, Dunsol, Sorsogon, aga. Sa Madam Nin Rosal kang Nin Wellness Center. 9 a.m. Away, Dunsol, Sorsogon. Good morning sa kahinanyog. Gaspi Albay Daraga sa Kares po. Bicol. Sa pigabot ka sa tuyok para sa salukan rehiyon. Nakalag-on man sa internet broadcast online morning from the Philippines. Kaya na lang po yan. Nakulat sa tuyong mapaabutan ng informasyon ha. Buda maserbihan. May signal kita. Ayan o. Buwan naman ang istorya man sa Tingog kan Banwaan. Ads, pampirang aldaw na ngunyan. Panlima. An bagong direktiba naman kang Bicol IATF na. Si si Ardinoida. Iyo, ta naisihan ng igwa ka na ni Virtud. Ano da? Ang sabi ni Direktor Noida, dahil ka dapat mamanggi. Pero mangruluya kita kayan. Yan, yan basta na ikalimang aldaw. Pwede na sa aga magpamanggi. Saga pwede na, ta igwa ng espipiko yan na mga sistemang dapat tunudon. Yan, medical protocol. Tanganing Virtud kan tinudok sa imo, dahil mag-ina, kalimang aldaw, dahil ka dapat mamanggi. Sa ano daw ang regulasyon? Dahil naman mamahaw. Sunudan pating warang kakan. Pangyari. Pero so karigos, duwang aldaw na sa nangalaton ko. Magkakagraduar ka na duman sa 7 dias. Madali na sa Domingo. Pwede ka na. Pwede na. Tipisil ko para subitan bakuna sa imo. Baka kimlitan ako ni Doc Glenn. Dahil ka matatawan kay card na pagang sa mo na kompletado. Oo. Kalaya. So, Doc, si Direk, kung nagsunod man kang mga regulasyon. Pangyari. Sige, Ans. Good morning. Go ahead. Anyway, sabi nyo, good morning, Giraray. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag nyatong bareta, mag-oran, mag-init, ruso ang tawong niyan sa Legazpi City Convention Center para sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Very nice. Very Yes. nice. Bagayon. At least, reses para sa kasalbar kita gabos. Yaon halangkaw. Yes. Sige. Nanutaran kan DZGB News kanya na pagkaaga sa pagbisita niya to ligdi sa nasambitan ng venue kan pagbabakuna kontra sa COVID-19 kung sa inatab pa sana nakapila na ang mga personang iguana ni na pre-registration sa COVID-19 vaccination sa pagi kay ining electronic immunization registry asin man ang mga forms na ipinagpasar ninda sa mga barangay official sa kada barangay na nakakasakop sa inda.
Alagad naging problema ka nagkapira dahil nga isa nag-uran aros nagsurusuan ngunyan ang mga personang mapabakuna sa luwas mismo kan convention center. Alagad tulos man na nag-akudir didian Legazpi City Health Office asin man ang mga miyembros kan Public Safety Office tangani na maaksyonan an siring na bagay kun kaya sa ngunyan na ipapotob na giraray an maygot na protocol may kinaraman sa social distancing sa pagsasabi na kinakaipuhan man giraray ini na utubon digdi sa pagbabakuna dahil sa dapat man giraray na iguanin magkakanig og minimum health standards mas kinanganian ka mauotan kini iyon pagbabakuna na kontra sa COVID-19. Yung ngunyan ang pinagtutubudan o pinagsasabi na talagang makakapagligtas man sa tuya kontra sa nasambitan ng helang. Ngunyan na daw ang target kan Legazpi City Health Office sa pagbabakuna iyo ang iguanan ni pre-registered forms asin man ining yaon man giraray sa kategorya kan A1 sa God A3 na priority group man kan DOH Bicol. Sinabi kan PSO Legazpi sa pangingenot ni Chief Rollis Guerra asin man kan Legazpi City Health Office sa pangingenot man ni Dr. Fulbert Hiliego na dakulaan pasasalamat ninda na dakol ng mga Legazpeño ang nagpapahiling niyan in interes na talagang magpabakuna na kontra sa nasambitan ng helang alagad agad man giraray kan mga opisyalis na ini na sunod doon na magkakanigong minimum standards tangani na dailugod ini magkausa sa paglakop o paglangkaw pa kan kaso ng COVID-19 digdi sa syudad kan Legazpi sa pagsabi na may nagkakapirang nalilingawan man giraray ang pagsunod sa magkakanigong health protocols. And diyan sa dalagan kan istorya mo, nothing has mentioned kung aakomodaron ang walk-in at may makadangog barakuna sa LC3 baad may magdaralagan dyan naman. Over. Kung magigirumduman ta Sir Pio, enot ng pinagtaram ni Alcalde Noel Rosal, asin man kan Legazpi City Health Office, na ang priority ko niya ninda Sir Pio, yung igwa ng mga nakaregister na, and day manin, day go na sin na maako kiwalk-in, na siyempre itatawanin priority, so haluin na naghaharalat na nakapagpalista na. So, dainin ako mo daraw na walk-in, maski ito magpalista na mapasiring. Ngaya kami kami tatao kan mga electronic na yan, digdi kami mapalista. Roger, ang pagpapalista na kayo yan, Sir Pio, pinagtaong kwenta naman sa mga barangay officials na kung may mga residente sa Sinda na muya lang magpapakuna, magpalista na sa mga barangay, kung kaya dapat siguro na makipag-coordinar naman ang mga Legazpeñong wala pa ni na pre-registered application or form dyan sa LGU Legazpi na mag-coordinar rin sila sa mga barangay officials ninda. Iyo, magayon, ta at least, na itong so istorya ta tibaan igwa pa nin mga mabuyo bagad dyan baga ade Yes. so nga na ipasabutanin maray na anyaon diyan so talagang na inapudan iyan taenot na parehistro electronically and ini nga akomodaron dyan na ma-walk in maski pa sasabihon nila mapalista lang kami dahil talaga palan. Yes, tabi Sir Pio. Roger. So yan tabi Sir Pio, ang impormasyon digdi sa Legazpi City Convention Center padagos na pagmaniugot kan LGU Legazpi na magkigugitan ni herd immunity. With boy sa mobil, Ans Galero, DZGB. Salamat and sa istorya hali sa luwas igwa baga ni kasabihan padring na I am vaccinated, we are protected. Dayon sa pinasabing herd immunity. Magayon taan intereses kan publiko halangkaw pading na tapos na pagmasid baga kan publiko baad ngaya na inik baad kun magkanap gayaan sa kami. Kuda mag-ininchik na kun ano nangyari sa lawas. Dakul baga so nagbarasid halangkaw na an enthusiasm kan tawo na magkaigoning herd immunity. In fact, Congressman Joey Nasalceda inasigurar ang gobyerno nasyonal ipinaabot man nga Duterte na itadigdi padingnal sa Albay, partikular sa segundo distrito, handang-handa na makapag-akomodar in rinibo na doses bakuna coming from Pfizer and Moderna, citing
specifically so kapabilidad na magkaigwa kita ning cold storage facility Digaspi, Kamalig, Budadaraga. Sa pahayag na ni Congressman Joey na in that sense medically capable po na mag-store ang segundo distrito ng Albay massive na volume, quantity kan bakunang yan, particular ini Pfizer, Moderna, because billions will be coming sa Pilipinas. And naturalmente, igwang maalokar iyan. Sa ini, ang sabi ni Congressman Joey, parte kan pagmaniugot na sa gobyerno makapagpreparar ng infrastructure tanganing ma-attain sa pigasabi ta kasubago na herd immunity. Especially now that halangkaw na ang entusiasmo kan mga distrito na magpa-indiksyon. Sabi kan mga aki baga indiksyon. Yan. Kaya yan, pinag-igwanganing memorandum na ipaabot kung mag-ininformaran ni Congressman Joey si Presidente Duterte. Pero nagpasalamat statistically wise, igaadalan ka na para Congressman Joey, nagbaba na so impact kan attack rate kan COVID digdi sa tuya sa segundo distrito kan Albay, particular sa Albay. No. Taro ini sa mga epekto kay itong so pagkakavaksinan, kakapira na ribu-ribu naman na ineksyonan baga digdi sa Albay. Yan. Kunyan, koneksyon nga ni ikayan na pag-alokar nin mga bakuna baga, ade. Si Gobernador Chis Escudero, which piglalao man ang probinsya, tibaan mag-question, na napadalaganan baga, enot nga ni. So, silently, itong paalokar man dig sa Congress, Joey, 12 milyon na doses in vaccine, yung Sinovac. Then, kara Congressman Saldico, Congressman Pio Jr. na 10,000. O ma-zeroin ko na 10,000 na vaccines na konsigir nara Congressman Salde, buda nara Congressman Pio Jr. na maalokar digdi sa probinsya ni Albay. Itong 10 mil na ito, Padingnal, kaba nga ito, kan 20 mil na pinag-alokar kan DOH sa Bicol. Now, si Gobernador Chis Escudero Consortium naghapot sa DOH nata nga yata arugaan. Kunyan, the equation is very clear. Maski sa DOH baga nagsimbag, no? Ang nagdeterminar kayan kung pwede mapaundrahan. Bako sa naman kita ang naglalabi. Bako sa naman ining mga ilihidos politikos ang naglalabi sa DOH nationwide, ano? Ang nagdeterminar kayan tabi kung pwedeng ialokar ang mga medisinang susug duman sa kahagadan kan politik yung Department of Health National. Remember baga, to Albay ka ito, nagkakaigwanin herds, matindi ang pagsarisit pa itaas kan pagkanayap kan COVID. In fact, sa Congress ito, inibot, nagkaigwa sining multi-agency forum and pinag-encourage so Defensa Civil, to DOH, and other related agencies na mag-set up in a formula as in i-apply ini particular dyan sa BRTTH, including yung bed capacity, yung instrument and facility capacity, yung mga ventilators, dagdag na medical practitioners, dagdag na bed capacity nga ni sa paagi man kan Defensa Civil, nakatabang itong maray na ma-avert ano, pag ilang kao kan numero kan COVID digdi sa Albay. Now, balikan ta ito baga, sara Congressman Pido, buda sara Congressman Salde,
So Gobernador Canalbay na hiling na medyo hababa sukuan iberikan na COVID-19 vaccine kumpara sa paglangkaw kang numero kan mga naulakitan. Kaya there is a need na maging makaskasan sa tuyang paghiro kaning maprotehiran tan sa tuyang mga kababayan kita po gabo. So dapat maging makaskas ini correlative. Kaya ito nainot na sa congressman nasa 12,000 doses ito eh. So Sinovac na ipadalagan man digdig second office o congressman tapos sa congressman dali ko sa congressman Carbin na naghagad man ni ako dir si Gobernador Bichara na yan paad lamang makatuktok kita duman sa DOH siring man kan pigig kan ibang mga elitos politiko ang mga lugar naharagad man yan ning tabang sa DOH now an ultimate na ma-decision kan is the DOH o kung kaya na padarahan ini in relation sa pangangaipo actual situationer in relation sa pangangaipo kan komunidad kaya naipadalagan andig di sa tuya doses na ni vaccine now on top of that preparado pa po ang second district apig informaran na ni Joey ang opisina mismo kang presidente udaan DOH uni kami sa second district. We are much prepared, are capable physically na mag-store kan mga nag-adang-adang na 120,000 more or less pwedeng i-store sa cold storage facility. Iguan ning specificong instruction ang mga nasa pharmaceutico kung ano sa nang temperatura na dapat na mantiniron kung sa inasasaray iyan na mga bakuna. Na kung lumangkaw ang temperatura, uminit o bumaba man ng todo, mawawara ang birtud. Daining bisa bakuna. Kaya ayan po tabi ha. So that's it. Alright, balikan ta ito. For general ads, halangkaw na gasam nangun. Sa tuwi mga kababayan, that's important. Sabi na nga, balikan ta supi kasabi ta kasi, I am injected, we are protected. Po, Kaya dyan po ngunyan sa LC3, day po ning walk-in. Yan sumang rehistro ng enot electronically and day pwede dyan na madyan ngayon mapalista day po. Dapat magpalista na sa mga barangay. Yan, ang sitwasyon niyan SP, pati naman itong pinagiguman sa national level na gawi, ma-encourage niya to. Gobyerno nasyonal, the current situation COVID Albay, particular ang second district the metropolis kan Albay. Kuno distrito yaon bagadigdi. An gabos transaksyon gobyerno asin pribado, negosyo yaon digdi tabi. So importante na makaskas an sa tuyang pag-responde kontra sa kalaban na dahil niya to nahihili. Bago pa ini magngana, botobot kan Palasyo Malacanang. Yan, nasa laog pa po kan 9:34. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets
any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer
Consumer at Negosyo, programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo, mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo, madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo, ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo, abangan. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salcera ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salcera. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man.
Sikretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso ang sa kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers
0917-480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Good morning pala sa sakuyang namumutan dyan ng mothers. Mama Unding dyan sa Virac, Catanduanes. Kadangog sin. Mama Unding. Kumusta? We love you so much. Healthy. Mama Unding. Anay pading na. 92 years old na. Mama Unding. Nagdadangog dyan sa Virac. Tamang kakapi-kapi mo dyan, Mama Unding. Lourdes Aguirre Fernandez. Onding, good morning, tabi. Alaisa mo yung wadigdi. Ate. Yan sa Birakatan. Turn kabinita. Para mo pa ding nakaitar kami sa Marawi. Iyo, Marawi Street. Pero peaceful yan. Mama Onding, tabi. Yan, yaon lang. Kapunan ko si Madam Hazel kan Apek. May query sa to si Madam Hazel. Yo, good morning. Yes, good morning, Ma'am Hazel. We're on air sa Tingog kan Banwaan. Ay, gawin naman may natatakot na naman ako kana. Yes, boss. Mga tugangan sa indong nadadangog is the Mutya ng Apek 2022. Miss Hazel Moralios in the house. At least bako 1971. Yes, boss. Opo. Yes, sir, CEO. Good morning. Opo. May query. So, dating natuya bagang amigo. So, konsihal dati kan Ciudad din Legazpi. The Honorable Roji Jojo Banana Abril. Patag. Brown out, biglang puminalsok sa sainda sa La Playa Village. Sige po. I-report ko sa La Playa Village. O dyan baga sa Bunot? Sa Bunot? Oho. Sige po. Yan iyan sa... alas 8 daan nagpunin aga pagpaltukan kuryente. Tari, sir, okay lang i-hold mo ang line sa kaurunong ko si Engineer What will I hold? Ang imong linya. Sige. Ikaw na talaga. Sige, tanganing paaraman mismo. Sige. Dahil ko ibababa. Nadadangog ka kan bilog na kinaban. Ronald, sa La Playa. La Playa Village. Okay. Oo. Reported na pala, nasa San Joaquin lang sa lineman May. Napatrip ka nga feeder 4, tapos after that, maduma na da. Nasa San Joaquin pa crew. So mga linemen. Yes po. Di ingat sana sa mga linemen. Irakman, bata dakol na nag-probid ka mo dyan na lineman. Iyo po, sir. So, panawagan mo, bawas-bawasan niya tigang muda. Ang mga lineman, tita maan. Iyo. Dahil mata, pag daing brown out, pumudahon ta ka, Madam Hazel. Daing brown out, daing akong trabaho saan. Kasi takot ako. Di ba? No complaints, no work. O di, so
mga taga La Playa, tabi, pagkatapos kan mga linemen sa San Joaquin, mapasiring na sila dyan, asikaso ng problema. Sige. Salamat din, Maray. Sige po. Salamat po, ingat, tabi. Salamat. Okay, bye-bye. Okay, Batag, apudang ko si tamang ang boses. Nagugunta daw ang boses ni Batagan. Walay ko na din nadadangog ang boses ni Batag sa kuan. Sa ere. Apudang ko ha. Batag. Malas 10 na. Sana makontak ta baad lobat na tadain na ning kurente. Yan, nagre-ring. Yan, nagre-ring. Sabi sa pagkapod. Ay. Pio. Good morning, tabi mga tugang. An sa indong nadadangog. An sa mo yung pag-iri badig di sa PBN. Roji, Jojo, Banan, Abril. The house. Salamat sabi sa pagkaumuki atensyon kandit sa pag-iuron. Oho. Nadagdag ko ng sabi si Mucha ng APEC for 2022. Salamat ang sabi sa iya. Ayo. Di paghaling San Joaquin, yan na malusob sa mga linemen sa lugar nindo, tabi. Kung aram ko sa nang ma-brown out, tapos sira yung mga lineman ni Daling San Joaquin, nakapag-prepare ko pa ako. Agarin, aram mo ba, electric and stove ko, na nakakalimutan pa din ko yun din. Thank you, tabi, amigo. Thank you very much. Kumusta na sa tuyang panahon sa pamilya? Okay na? Okay man, tabi. Very good, very good. Sige, tabi. Mas kurang next taon. Oh. Salamat, tabi. Thank you very much, Amigo tabi. Tanay. Sige, salamat. Ingat, God Thank bless. Okay. Tabi ha. Commercial ka ng una. Padignal, mabareta sa mga hanap buhay. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossom's Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi Grocery Card! Basta mo! Naka-score ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang ako Bicol Party List
Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli ka magayo na programang ini na nagtao sa kuyan in oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Hello sir, good morning. Ano po na pwede mong maipaabot sa ating mga kaibigan ngayon na merong sakit po na COVID? Ako po si Ronald Pasano, isang kawani ng gobyerno dito sa local government ng Legazpi. Nagkaroon po ako ng COVID noong August 28 at na-hospitalize ako for 14 days. Nag-offer ka po ng supplements ng mga antibacterial katulad po na Colloidal Silver, yung Phantom Plus, yung Glow Juice na ipinadala mo po sa akin doon sa hospital. So nagpapasalamat po ako na bigyan mo po ako noon kasi malaking tulong po yun sa akin na napanlaban kontra sa COVID. Yung lalo na po yung pag-spray ko ng Colloidal Silver, nawala po yung kakay ng aking nalamunan at saka luminawa po yung aking pakiramdam. Kung hindi pa ko noon na nagtitake o gumagamit, medyo yung katawan ko mahina po. Tuloy kong ginagamit kung binigay mo sa akin na mga supplements. At sobra po, nakatulong po yun ng maigi sa aking nararamdaman nung akong nasa hospital po. So, nang ginamit ko po yun within 1 week bago po ako umuwi sa bahay, napakaganda na po ng aking pakiramdam. Anong balik ng aking Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Radyo Balagon ka ito, DZGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 4. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Kulang pa ang paliwanag sa mga senior citizens manungod sa epekto kan bakuna. Inako ini ni Dr. Nina Castillo, karandang ang miyembro kan National Immunization Technical Advisory Group. Kaya dakol pa man giraray na senior citizen ang takot magpabakuna kontra COVID-19. Katakod naman ini kan report na nasa 9% kan mga senior citizen ang nakakompleto kan second dose mantang target kan gobyerno na matudukan ang sobras 8.2 milyon sa age category na ini. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y ibahin sa mga tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putlaon.
exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Hey, sexy lady. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Open Gangnam Style. Hindi po alas 10:11 na. 14 na. Agad yan ay sa akad. Diretso pa kita kan mga istorya. Pading G, maray na aga, go na. Salamat abi pade, maray na aga. Nagkukunik-kutan ako sa Zoom dahil ta first time digdi sa Albay nanligaw pero sa natawan kan na Bureau of Fire in Special Rescue Force CAC. Tabi pa de sa Pilipinas tulusan na natawan kay ni. Aba. Kumpleto ini nin mga paraphernalia gamit and the special trainees na mga Bureau of Fire and makapot kay ni. Makunik ako lang sa kantangan mahiling kan na kan. Mabalik ako tabi pa de. Sige. Kaya hindi uminabot ini kasabay yaw hindi si Regional Director kan Bureau of Fire. Opo. Ricardo Perdigon. Pinablessingan nini kanyan. Mabalik ako makunik lang ako. Dahil mo na pagbaba tabi na din kan. Cellphone ko. Tangan ni mahiling ka tao. Iguan ng special rescue truck na uyan pinabendisyon na tulusan na andig di sa Pilipinas ipahin na yan vehicle special rescue truck ang Bureau of Fire. Aram nito tabi an enot na nakatuda na notion o pag sasabot kan kadaklan para dilos an mga miyembro kan Bureau of Fire sa kwan sa napadingnal sa pagpundo sa nagkalayo. Bako po yan. Ararom an inadala ninda asin an side ng kabatiran manungod sa rescue. Bako sa nasin ng kalayo bako po yan. Masidan nindo maski sa ibang nasyon baga kung may mga hulog na dapat i-rescue. Bureau of Fire bagan may nadaralagan. May mga naipit. Yan, Bureau of Fire. Apara kang kasulo. Pagkatapos, pati ang first aid, tataosin da ka yan. Yan ang mga pag-rappel. Kung ma-rescue, gabos. Bureau of Fire ang igwa kaani kabatidan. Kaya arog sin na po kaya na kanin mga ipahe pati vehicle. Special rescue vehicle. Tulusan na yan. Paramon tao isip. Kura ano yan ka kado. Akon gamit sa laog kayan na iyuan mapapakinabangan. Sana dainin mga rescue. Pero ready sana rescue ang remalaso. Ang remalaso ano capability dapat niya to kahiling ano. Hello. Okay, sige. Yes, pade.
dahil maluyan signal dahil kita nakakalaog live sa Zoom. Anyway, iyon digdigiraray, i-live ta na si Director, tabi nga digdi, oportunidad doon ta na, Nicolay ni Mayor, Pati Gonzales Alsoa. Sige. Ricardo Perego, sir, madali, i-live ko na ika, magayon nining istorya para digdi sa tuya sa, kung may gawanin rin malasot palang tabi pa de, limbawa nga may linog, kung anong disaster, maski sa Manila, ang sentro, kita, hindi kitang responde. Sir, si Pio po sa angkor sa DZGB. Ay, maray na agatabi. Maray na agatabi. Opo, maray na agatabi, Director, si Pio Fernandez po ini kan DZGB sa programang Tingog kan Banwaan. Salamat po sa oras tabi, Director. Opo. Director, maki-describe anong klase na special rescue vehicle iyan and ano ang serbika iyan tabi? Go ahead po. Bagong ini, so gamit ini kang Special Rescue Force ang Bicol. Kompleto ini sa gamit mga para sa mga man-made and natural disasters, may mga gamit po digdi para magagamit na sa pag-rescue. Oho. Iyan na mga ekipahe tabi, Director, kasabay dyan so mga pang first aid, medical equipments, over? Wara ini ano, sa EMS naman ito, Ayun. Ambulance service ito. Opo. So iyan na mga gamitan so mga pangbungkal, pang-cutter, hagdanan gabus tabi? Tapos siguro sa mga pangalsaning mga limbawa sasakyan na magabat, igwa kita digding pang ano. Oho. Sir, sabi sa Pilipinas, tulusonan igwa kaayan tabi, Director? Ang pagkaram ko tulo lang ini na nagabot, ang na-priority saro ining Bicol. Batabi, Director. Ano? So, gura ano ang sarong unit kaayan? Kung igwa ka pong informasyon, tabi? Wara pa. Di ko panailing so ano kayo so kung gura ano ini. Di ko panailing so presyo. Ayun, oho. Di an mapadalagan kan, sir, kumusta ang technical capability padalagan ka ng mga personahista? Ikaw na kita mga tao digdi sa ligaw na nakasign na train digdi. Ngayon digdi ang base kang Special Rescue Force. Ay, opo. So, ano yan tabi, Director? Pwedeng ipagamit taman sa bilog na rehiyon o digdi sa Nasalbay tabi, over? In case na magkaigong problema sa Metro Manila, saro ang Bicol sa matabang dumaan, lalo na ining bigwan na pigaranda sa Metro Manila. Ay, capable na kita na makapagtabang sa inatabi, Director. Ano po? Yes, sir. Opo. O di, sige tabi, Director, kung igwa kang gustong idagdag, pasalamatan, go ahead tabi. Inot sa gabos, Maraynaga, buong Bicolandia. Pasalamat ako digli sa LGU kang ligaw in accommodating rescue force sa yung digli ang training center kang ini ang pinakadakula sa Luzon na training center. Ay, opo. Director, saro na lang po, by the way, sain hali ang funding kayan? Si sain nagbakalkan para sa Bureau of Fire, over? Di ko lang po ano, kasi nireceive mi lang ini from, kinuha lang ito sa national. Aha, yun, opo. O di sige tabi, Director, salamat din maray. Ingat tabi ka mo. Likewise po, likewise. Yes, nagdudugo pa yun blessan ini ko niya na pagkaaldaw. Sir, pailing ta sa kung ano mga laman ka ni tabi pa dito, nakasuma giraray kita, nakalaog kita. Yan, o yan. Uni na, pwede pinagbuksan. O yan mga para-para. Sir, ano po ang gusto, ano, sa inyong gamit ka, sir? Sir, sir, ginagamit nito, sir, para sa ano? Collapse structure. Halimbawa may mga building na nag-collapse po, sir. May lindol, sir. May linog. Yes, sir. Yan ang gagamitin nito, sir. Pwede rin po, sir, sa ano, vehicular installation. Sa vehicular installation, sir. Pwede rin gamitin yun. Yes, sir. Tapos, pwede naman sa ibong, sir. Ito rin, sir, yung ginagamit namin, sir. Pag ano man yan, sir. Strider, sir. Yan yung mga pangalan namin, sir, sa ano. Sa may mga accident, kaya pwede namin, sir, gamitin. Accident man ini. Yes po, sir. Lahat po, collapse. Sir. Mga sophisticated. Mga makalunis. Ano? Yes, sir. Hydraulic. Ito lang, sir. Mga manual namin, sir. Cutter.
So, yun na sa may mga aksidente baga, minsan, dahil na kukuhaan victim ta, dahil cutter, sir, yung mga nag-repeat, sir. Oo. So, yan pa, kumpleto. Mag-ibong-ibong ini, paday. Opo. So, yan, Special Rescue Unit. Sindaan mga training man tabi paday, na mga members kan Bureau of Fire Protection. Ang kauron kasi, FO, anong sima po, sir? Oksima. O, babuksan din eh. Anyway, okay na yan, sir. Okay na. So, yan. Ang brand nyo tabi paday, na Special Rescue Truck kan Bureau of Fire Protection, makakabase na yan digde sa syudad kan Ligaw ang pag-asikaso na kini sa Sir Glenn Rodriguez ang battalion commander, lalo na kan mga trainees sila na i-orid na sila digde sa Special Rescue Force truck kini kaya uminabot digdi sa syudad kan Ligaw. It requires a lot training and skill, pati ang driver kan ibang klase ang pagmaneho kan tabi kumpadring G. Oo, iba yun eh. Iba yan. Kasi, paneho sir, iba ang... sa singular. Ang laba, halipot lang na diit. Ang singular ang laba? Halipot lang na. Halipot ka diit sa singular truck. Bus, so yan tabi pa rin. Nahiling na kan mga tagantabay, nahiling na kan mga nag-akan sa tuya sa Facebook. Yan, ang bakahon. Bureau of Fire Protection Special Rescue Force truck na minabot digdi magkabase na inidigdi sa Satoya na lugar. Roger. Pwede exclusive halidigdi sa Ampangan kan Ligaw City with Mayor Pati Gonzales Alsua naglaog na sa iyong opisina. Kimi na salita, DZGB News. Salamat kumpadring G. Bagong ekipahe kan Bureau of Fire nakita preparasyon. Sana da yan magamit pa de. Kaning gusto sabihin, ding rimalaso. Sabi sige. O di paano? Sa pangarang giraray kang bilog na fersa kang news team, pading Al, pading Jomar, pading Jimmy, and si Ren, si Luen, sa Manibela, si Henry Boy Mata, technical control, pading Nal Baldo ang sa kuyang kaparter ko Derek Edwin Germar Del namuta sa Arben Buda si Richard naglalaom po na anting kan Banwaan nakaabot naman o kaya nakapaabot sa yang makakaya. Happy weekend po, tulos na masunod. Ako po si Pio Fernandez, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new